All right, everyone. Hello and welcome. My name is Jason Levine. Thank you so much for joining me. ジェイソン・ラビーです。セッションに参加してくれてありがとうございます。And for the next 20 minutes or so, we're going to talk about some of the latest features coming to Premiere Pro, After Effects, and Media Encoder. これからの20分間はプレミアプロやアフターエフェクツの最新の機能を紹介するよ。So, are you ready? Ready? Oh, that was very good. Okay. Arigato. Okay, so we're here to talk about 4K and 6K and 8K. 4K、6K、8K とかっていう話をするときに、Now, whether you work with Red Media or Arri Media or GoPro Media, Premiere Pro reads all of these formats natively. そういった高解像度のレッドとかアリとか、GoPro とかいろんなフォーマットがあるんだけども、それをプレミアプロは全部ネイティブで読めるんだ。And we have always been very proud of our native support, being able to shoot video and immediately edit very quickly. ネイティブで使えるから撮影した素材をそのままネイティブですぐに編集できるんだよね。But while the devices we are editing on, laptops and things, are getting smaller, the media gets bigger and bigger. 編集するこういったパソコンとかがどんどん小さくなってるんだけども、メディア自体はどんどん逆に大きくなってるんだ。So we wanted to introduce a more efficient way for you to edit 4K or 8K on any kind of system with a new workflow. でこれから紹介するのは 4K だったり 8K だったりそんな高解像度のメディアをいろんな環境で編集できるようなワークフローを紹介するよ。And we call this our new ingest and proxy workflow, which takes place directly inside of Premiere Pro. これから紹介するインジェスト&プロキシのワークフローで、プレミアプロが搭載されたからそういったものを全部変えていくんだ。So if we take a look at this footage that I have here inside the timeline, じゃあこのタイムラインの素材ちょっと見てみよう。you'll see that this is in fact 5K footage playing inside of the timeline. このタイムラインの中で 5K のレッドの素材が再生されてるね。All of this footage is contained on a spinning external drive, not an SSD. 全部の素材は外付けのこの回転するハードディスクに入ってる SSD じゃないよ。And even though we have multiple streams of 5K, I can simply play back and it plays in real time. 複数のストリームのレッド素材があるんだけども、それをリアルタイムに再生していこう。It's a very nice slow motion here. 素敵なスローモーションだ。This is all shot on Red Epic. これはレッドエピックで撮影してるよ。And this music really lets you feel the emotion that we're trying to deliver with this high definition content. この音楽自体がすごくいい感じでハイデフィニションだなって感じがするよね。Now, how are we able to navigate and scrub through this very quickly? じゃあこれをですね、どうやって探してスクラブするかちょっと紹介しよう。This is all due to the new ingest settings that we have inside of Premiere. プレミアプロに新しく搭載されたインジェスト設定でやっていくよ。So this will allow you to copy your native media and very easily create small, lightweight proxies, and it will also organize all of the media for you very efficiently. でこの機能を使うと素材を単純にコピーするだけじゃなくて小さいプロキシのファイルも勝手に作ってくれて、しかもプレミアプロが勝手にそういったファイル管理までやってくれるんだ。Now, when you choose to copy and create, we'll give you a series of formats that you can choose to transcode into. コピーとプロキシを作成の設定を使うとプリセットの中にこれだけのオプションが用意されてるよ。These are suggested formats. You can create your own preset with anything from HEVC to DNxHD or the selected ones here. ここに使われているコーデックはあくまでサンプルなんで、もし自分たちが使いたい DNxHD とか MXF のファイルがあれば自分でプリセットを作ることもできるんだ。Once you choose the format, you simply choose the destination for the native media, the proxy media, and Premiere Pro handles all of the media management. このプリセットを選んだら次にやることはコピー先の保存先、マスターメディアの保存先とプロキシの保存先、そういった保存先の管理情報もすべてプレミアがやってくれるんだ。Media Coder then launches in the background, and all of your content transcodes, and you can begin editing with the native media immediately. でこのインジェストの作業を始めると Adobe のメディアエンコーダーがバックグラウンドで立ち上がってくれてトランスコードだったりっていうのをすべてバックグラウンドで勝手にやってくれて、しかも編集だってそのまますぐ始められるんだ。And the brilliance of this is that when the media is done transcoding, it switches to the proxy.
You don't even know. This happens all in the background very quickly. 何がすごいっていうと、このトランスコードの作業が始まると、このネイティブのメディアで作業しているものが勝手にプロキシのフォーマットに切り替わってくれるんだ。Now, how do we know that we're working off of proxies? Well, it's as simple as enabling this proxy button here in the button editor. じゃあプロキシどうやって使うかっていうと、こう簡単なこと、このボタンクリックするだけ。When it's blue, this tells us that we're working with proxies. これが青だっていうことは、これ今プロキシを見てるよってことなんだよ。And this will, of course, give us full real time for all of our content, whether it's 5K or 8K on any kind of system. このプロキシのモードだっても本当にスムーズに再生される、5K だったり 8K だったり、こういったラップトップの環境だってスムーズに再生ができる。But if we decide now we want to color grade or we want to use our native media, it's as simple as one click, like this. And now we are working in native media. プロキシの作業が終わって色の作業、カラーグレーディングをしなきゃいけないときには高解像度で、しかもピクセル単位の細かい映像が必要になる、マスターの高解像度メディアを使う必要があるんだけども、このボタンをクリックするだけ、これでプロキシからハイレゾのマスターメディアに切り替えてネイティブに動いてくれるんだ。There's no relinking. There's no manually relocating of files. This all happens automatically with this single button here in Premiere Pro. もう再リンクのことなんか全く考える必要もないし、新たにドライブをどれ使うか考える必要もないんだ。自動的にこのリンクの機能が、プロキシの機能が切り替わってくれるんだ。Now, one other amazing thing about this is you can even attach proxies created in another editing system. でプロキシのこれもう一つすごいところは、プロキシを外部でシステムで作った場合も、それを勝手にプロキシのファイルをここに関連付けることもできるよ。So these could be files from someone else that you're collaborating with. You can attach them here, and Premiere Pro does all the work to make them function just as its own native proxies. こうやって外のツールで作ったプロキシの情報をつけてもらえれば、プレミアプロはさっきのコピーとプロキシ作成と同じような形でプロキシのワークフローが実現できるようになるんだ。Now, one other thing that we do, which is very efficient, is allow you to perform something called a partial ingest of your media. でもう一つすごいのは、これから紹介するパーシャルインジェスト、部分的にインジェストの機能。Many times we shoot more footage than we actually need. So in a 10-minute clip, maybe we only need 2 minutes in the middle. 大体撮影するときって実際に使う素材よりも長めに撮ったりするよね。10分の素材があるんだけども、使うのは2分ぐらい。So in the media browser, I can select a clip, and I can set in and out points on the section that I want. このメディアエンコーダーのメディアブラウザーで、素材を見てイン点とアウト点使うところを決めるだけ。And I can do this across multiple clips. いくつかのクリップにまとめて範囲指定するよ。And I can select multiple clips. でまとめて選んで、And when I drag them into the queue, you will now see 2 special drop zone options. で今回新しい Adobe メディアエンコーダーはドロップゾーン2つ追加された。The first is to add each of these as a separate source, and it will only create a proxy for the section that you want to use. で1つ目のオプションは、これを選ぶことによって今選んだクリップの必要な部分だけが、プロキシが作られるというオプション。Or perhaps you have a series of clips that you actually want to stitch together in one long video. こうやって、バラバラにする場合もあるんだけれども、場合によってはその5つを1つのファイルにまとめることもある。You now also have this option, which we borrowed from Prelude directly in Media Encoder. でこれがその機能、プレリードという製品から持ってきたんだけども、複数のファイルをまとめて1つのクリップにまとめる機能。And when you drop these clips together, it tells you that this is now going to create a stitched clip. こういったクリップまとめて、ドラッグすると、ステッチされたクリップ、1つのクリップにつながるよっていうのを分かるようになっている。And once again, this all happens in the background. You can continue editing, and you can truly stay in that creative space. 繰り返しになるけれども、こういった変換の作業はバックグラウンドで自動的にやってくれるから、みんなは編集の方に集中することもできるんだよ。Do we like this? 好きかい？ Can you feel how efficient it is? どれだけ効率 Can you 的か see 分か my るかい？ excitement? スーパーエキサイトメントかい？Arigato. ありがとう。Thank you. Okay. Now, this is editing and telling our story, but what about motion graphics for the editor? ここまでは編集の話で、これからはモーショングラフィックをプレミアの編集者がどうやるかって話。
So I was recently in Amsterdam and created a travel video that I wanted to use some lower third graphics in. 最近アムステルダムに行ってきて、旅のビデオをテキストとともに、下のテロップの位置情報とともにですね、作ってみようと思う。And as is often the case, we will use After Effects to create these lower third elements. こういったモーショングラフィックスのテキストアニメーションを After Effects で作ってみた。But as an editor, I don't really want to leave the editing environment. でも編集する側からするとプレミアからいちいち After Effects には行きたくない。So it would be great if I could create this animation as a template that I can use many times over and over in Premiere without leaving Premiere. で、このいいところは After Effects のこの動きをテンプレートとして保存することでプレミアプロの中で After Effects にいちいち行かなくても何回も何回もこの同じテキストアニメーションを再利用できる。And I would like to be able to edit the text right on screen in Premiere without worrying about breaking the animation. ここにある文字の情報を変更する場合でもプレミアプロの中からタイプをし直すだけでアニメーションをそのまま維持したまま使うことができるんだよ。Well, now we have this feature and it is called Live Text Templates. で、これ何の機能なんていうかというとライブテキストテンプレート。And this actually allows you to create a specific text template file. で、これを使うことによって、ライブテキストテンプレートのファイルを書き出すことができる。Which we can bring into Premiere Pro. で、それを使うとプレミアにそのまま持ってくることができて、And we can play it live in Premiere Pro. レンダリングせずそのままプレミアで再生すると、And we can edit the text on screen automatically. さらに文字の変更をここで、変更することによってリアルタイムにアップデートもしてくれる。So here is the same text template that we just saw in After Effects now playing in Premiere. After Effects で見たさっきのテンプレートがプレミアでそのまま動いてるね。And this is a new file format called AECAP. 新しいファイルフォーマット AECAP のファイル。So here's the file playing in my timeline. このタイムラインでそのまま再生してるけど、So if I want to edit this, これ編集した場合、you'll see that I can edit it right in Premiere. プレミアプロでこの文字を差し替えるだけ。Type my name, 名前をタイプして the name changes. 変わったね。Let's put in the city, 町の名前を入れて it changes again. もう一回変わった。I wind back, Yep. I play, and the animation remains, and everything is live, not rendered. これアニメーション自体はレンダリングされてライブなんだけれども文字の変更はそのまま反映されている。And we can make a change to this at any time because it's a live template. こういった文字の変更はいつだってできる。なぜならばライブテキストテンプレートだから。 But as mentioned, I might want to use multiple templates. で、このテンプレートをいくつか使いたい場合、 So here is another one これもう一つのパターンだけど、 that I want to bring into the timeline. タイムラインに持ってくると Drag it down, ドラッグして go ahead and play. 再生するよ。 And once again, we can play this in real time. もうレンダリングなしでリアルタイム再生。 And it remains live until we're ready to edit, until we're ready to export to Media Encoder. もうエクスポートにできるような形で、レンダリングなしのライブのデータがここに入ってる。 And as an editor, if a motion graphics designer makes this, I can never break the animation. I only edit the fields they want me to edit. こういったそのテキストアニメーションをモーショングラフィックスのアーティストが作って、プレミアとしてのユーザーとしてはなかなかそこまで立ち入れないんだけども、文字の変更なんかすぐ簡単にできる。And it's a very efficient way to stay branded properly with proper colors, proper animation, but keep in that editing space. モーショングラフィックアーティストが作ったこういった適切なアニメーションを維持したままですね、編集の作業を進めていくことができる。Okay. So that's live text templates. これがライブテキストテンプレート。 But what about 3D? じゃあ 3D をやりたくなったらどうだろう。 And working with 3D motion graphics. 3D モーショングラフィックス。So I needed an animated title for this video. ここでアニメーションされたタイトルを作ってみようと思う。 So I had a friend help me create a logo in Adobe Illustrator. 友達がイラストレーターでロゴを作ってくれたんだ。 So here is the original logo. You can see all of the layers here. これがオリジナルロゴで、レイヤーがたくさん並んでるね。 And of course, Illustrator files are also native to After Effects, just like Photoshop files. もちろんイラストレーターのファイルも After Effects にネイティブで読み込むことができる。Photoshop と同じ。
So, one of the first things I will often do is some very basic two-dimensional animation. 一番最初にやったのは基本的な 2D のアニメーション。But I wanted to bring this animation to life. このアニメーションをもうちょっと And 生 one き生き way, としたい。one way to do that is to introduce 3D, classic 3D. で、今からやるのは 3D、クラシック 3D のやり方。So I can turn on a camera, カメラをオンにして、I can add some shadow and fill lights, ライト、シャドウライトとかフィルライトを追加。and already it looks a little better. もうちょっと見栄え良くなったね。But this isn't really 3D. でもこれは本当の 3D じゃない。And if I show you how I can separate all of the layers here, ちょっとこのレイヤーをバラバラにしてみよ all we're really doing is projecting 2D in a 3D space. う。3D の空間の中に 2D が配置されてるだけなんだよね。There's no real extrusion, there's no real depth. For that, we would use Maxon Cinema 4D. ここのままだと実際厚みがないんだけれども、これを解決するためにこれまたシネマ 4D、マクソンのシネマ 4D を使ってたりしてた。So we thought, what if we could give you the Maxon Cinema 4D render engine in After Effects so that you don't have to leave to create this 3D text? で、Adobe は考えたんだ。シネマ 4D のレンダリングエンジンを After Effects に入れてみたらどうだろう。そうすれば After Effects の中でシネマ 4D に行かなくても表現ができるんじゃないか。So that is exactly what we did. それが我々がやったこと。And when you click on the renderer, レンダラーの設定を見てみると、you will now see that we have the Cinema 4D render engine built in directly. シネマ 4D のレンダリングエンジンが内蔵されている。This will give you extruded and beveled text and shape layers, これをつける、reflection, curved footage layers, and more. このシネマ 4D レンダラーを使うことで厚みをつけたりベベルをつけたり反射をさせたり、曲面されたレイヤーにも作ることができる。 And simply by enabling the Cinema 4D renderer, シネマ 4D レンダラーを有効にすると instantly we have true extruded 3D text directly in After Effects. これすぐ分かるように厚みのあるエフェクト、3D テキストが After Effects の中で再現できている。 So here I have all of the layers of the letter C individually here. これは C の文字を5つのレイヤーで表現してるんだけど、 And I created an expression to tie the extrusion depth all together at once. エクスプレッションを書いてこの5つのレイヤーを厚みを一斉につけるというエクスプレッションを作ってみた。 So now, right on canvas in After Effects, I こ can の画面 extrude 画面上で厚みがついてるよね。 like this. こんな感じ。 And I can even show this to you across all of the letters. じゃあ全部の文字に対して厚みをつけると There you go. Okay, that's a bit much. もっといいね。 But if we wind back here, 巻き戻して、do a quick little render of this, ちょっとラムプリビュー連打して、 and now you can see true 3D rendered text and shapes in After Effects without leaving After Effects. わかるよね。本当の 3D のアニメーションの制作が After Effects から出ることなくできるんだよ。So once again, I want to now bring this into my Premiere project and keep it live. じゃあもう一度このアニメーションをプレミアプロに持っていってみるよ。そしてライブにしてみる。 So using our classic dynamic link technology, おなじみのダイナミックリンクの技術を使うよ。 I can bring that animation into Premiere Pro, このアニメーションをプレミアプロに直接持ってこよう。 drag it down into my timeline, タイムラインにド Let's take a ラッグして、 play it back, and once again, I have a live 3D rendered animation in Premiere Pro. 再生してみると分かる通り、ライブの 3D アニメーションがプレミアプロの中で再生されている。 And at any point in time, I can edit this in After Effects, and it automatically updates inside of Premiere. レンダリングされてないからいつだって変更ができるんだ。で、変更をするとそのままプレミアプロにも変更が反映される。 So this is a true 3D pipeline, not only for shapes, but for text. And don't forget, Cinema 4D Lite still ships in After Effects as well. これが本当の意味での 3D パイプライン、テキストシェイプに厚みをつけるというもの。もちろん、シネマ 4D ライトはこれまで通り一緒についてくるよ。 So, Cinema 4D Render Engine, live text templates, ingest and proxy workflow, and native workflows. シネマ 4D レンダリングエンジン、ライブテキストテンプレート、
ingest and proxy インジェスト workload, プロキシ native ー、ネイティブケイ capabilities, パビリティ、 and even 360 VR, 360度 and VR new もそう、 color correction tools. カラーコレクションツールもそう。This is just some of the many innovations that we have brought to the Creative Cloud applications. これはクリエイティブクラウドのアプリケーションに搭載しているさまざまな機能のうちのほんの一部。 And that is the promise, my friends. これが我々の約束だよ。 You need to share this with others. これをみんなに伝えてくれ。 You need to gather the crowd. みんなの人を集めてくれ。 You need to shout it aloud. 大きな声で Creative Cloud. クリエイティブクラウド。 Gather the crowd. Shout it aloud. Creative Cloud. ありがとう。Thank you very much. ありが Thank とうご you. ざいます。